Nyob zoo na yog ib tsoom phooj ywg yom. Tej zaum muaj ib txhia phooj ywg na twb paub khwv nyiaj lawm tab sis tej zaum tshuav lub ứng dụng na yog Akia na. Lub no na, lub no na, lub no na, lub tam sim no khiav khiav na yom. Lub no nws yog ib lub ứng dụng khwv nyiaj tau zoo heev thiab na yom. Ib yam lub Việc Làm Ngày Nay no thiab na, ib yam lub no thiab na. Cia kuv yuav los mus qhia peb yom. Nej los mus tom kwv hav xi hab Play no na yom. Ces nej los mus ntaus Akia xwb na yom. Nej ntaus li no xwb na, ces tawm lub saum toj ces nej los mus, kuv twb cài đặt lawm ces nws yuav yuav mở xwb na, ces kuv los mus mở ib zaug xwb na yom. Kuv los mus mở xwb na, yog tias nej leej twg tsis tau mus cài đặt ces mus cài đặt los na. Kuv cài đặt qeeb qeeb mus ntev ntev ces kuv tsis mus cài đặt lawm, ces kuv los mus qhia peb đăng ký na, yog tias nej leej twg tsis tau đăng ký na yom. Nej leej twg tsis tau đăng ký ces los mus nias qhov đăng ký ntawm no na yom. Ces koj los mus nias ib teg, nias ib teg ces saum no na, nej yuav tsum nco ntsoov na yom. Nej yuav tsum nco ntsoov na. Yog tias nej tsis ua li kuv hais ces zoo li no xwb tab sis nej yuav los mus đăng nhập thiab yuav los mus đăng ký tsis tau na. Tsis muaj ib tug tib neeg tsia giới thiệu nej ces nej yuav los mus nkag tsis tau lub no khwv nyiaj na. Ces kuv yuav los mus, nej nco ntsoov los mus nias kuv lub số điện thoại na yom. Nej txhob mus nias nej lub tso saum ces nws yuav ua tsis tau noj na. Nej los mus nias kuv lub, nej los mus nias kuv lub na yom. Yog nej leej twg xav paub thiab leej twg xav khwv nyiaj ces yuav tsum saib kom tas kuv zaj video no ces nws thiaj li yuav ua tau na. Saib kom tag zaj video no ces nws thiaj li paub, nej thiaj li paub tias ua li cas ua li cas thiaj ua tau na yom. Thiab thaum nej saib txog li tam sim no ob feeb lawm ces thov nej pab nrog kuv nias đăng ký na yom. Ces pab nrog kuv nias đăng ký, nias qhov ib ib na, nias txhais tes na yom. Kuv tsis los mus hais ces kuv hais ib lwm xwb ces nej yeej paub na yom. Yog nej leej twg xav khwv nyiaj yeej tau tiag tiag na, tau nyiaj tiag tiag na ces tsis yog hais tias kuv dag nej xwb. Nej los mus nias li no ces nej yuav tsum los mus nias tus tib neeg giới thiệu ib yam, piv ib yam xis no kuv giới thiệu nej ces nej yuav los mus nias na yom. Ces kuv yuav los mus nias na. Kuv lub số điện thoại na yom. Kuv lub số điện thoại ces yog 03546326773 xwb na yom. Nej los mus saib kuv lub số giới thiệu saum no na. Ces quan trọng nhất na yom, nej yuav los mus nias saum no xwb, nej yuav los mus nias lub số điện thoại lwm tus giới thiệu rau nej, nej thiaj li ua tau na. Ces ntawm no ces yuav tsum nias nej lub npe yom, ces kuv lam nias ib lub xwb na yom, ces kuv yuav los nias tias kiếm tiền online na yom, kiếm tiền trên điện thoại xwb na yom. Ces kuv yuav los mus nias kuv lub, kuv yuav los mus nias lub số điện thoại no na yom, 0383 na yom, 71666 na yom. Nej los mus, yog tias kuv muaj tài khoản hauv qab no ces nej los mus nias kuv ob lub số điện thoại no xwb na. Yog tias nej mus nias lwm lub ces yog tias nej leej twg khwv ces thiaj li ua tau thiab, yog tias tsis khwv ces mus tsis tau ne yom. Yog tias, piv yog tias kuv giới thiệu rau nej na ces yog tias nej leej twg saib kuv baij video ces nej thiaj los mus ua tau xwb na. Nej thiaj los mus ua tau baij zaj video no xwb na yom, thiab nej yuav los mus ua tau zoo ib yam zaj video no na ces kom los mus qhia nej na. Tseem ceeb tshaj plaws mas nej los mus nias ib yam li kom kuv qhia nej xwb, nej nias lwm yam ces tej zaum kuv tsis paub yog tias saib li cas no ces yog tias nej leej twg paub no ces tsis li cas, yog kuv tsuas qhia cov tsis paub xwb, yog cov tsis paub ces nej los mus comment los mus ntaus ntawv hauv qab rau kuv na, ntaus kuv tus Facebook los tau, kuv tus Facebook yog Xoom Eev Tswb na. Ib chim kuv yuav muab tus link tso hauv qab na yom. Nej los mus saib na ces kuv yuav los mus ntaus maj khaum na. Ntaus zoo zoo rau mas mam ib tsam me ntsis. Hauv qab twb nyeem maj khaum thiab xwb na yom. Los mus nyeem ib yam qhov saum, qhov xuav tau na. Tau na. Ces kuv yuav los mus muab qhov xuav, ces nej los mus nias đăng ký tài khoản xwb na yom. Tau na. Ces nej los mus nias xác thực tài khoản xwb na yom, nej txhob los mus nias đăng xuất na. Li no na, ces nws yuav gửi rau lub mã số tuaj rau nej yom. Ces nej saib, tuaj na, 599208. Tus maj khaum xwb na yom. Ces kuv yuav los mus nias 599208 na. Li no na. Tau na, đã xác minh. Tau na, tau tài khoản lawm yom. Tau na, tau na. Li no ces nej los mus yuav sản phẩm hauv no xwb na. Yuav sản phẩm hauv no xwb na. Yuav sản phẩm hauv no xwb na, ces nej los mus yuav cov hauv no xwb ces, thiab nej los mus chia sẻ cov sản phẩm hauv no rau lwm tus yuav lawm ces nej yuav tsum tau nyiaj na. Kuv tsis dag nej os, yog tias nej leej twg ua tau lawm ces nws thiaj ntseeg tias ua tau na. Tab sis yog tias thaum nej mus đập nyiaj tau lawm nej tau 20 txhiab na, nej tau 20 txhiab na, yuav tau 200 txhiab thiaj li rút tau na yom. Tsis tas li ntawd na yom, tshuav ib qho mus kho koj tus tài khoản na. Ib mas yog los mus hauv no, los mus hauv no cập nhật danh bạ. Koj los mus nhận cập nhật danh bạ thiab na. Laj tau heev ces kuv tsis tos ces kuv tsis tau qhia. Koj yuav los mus tiam ob ces koj yuav los mus nias cập nhật ntawm no na, koj los mus nias kab no tias thông tin cá nhân ces koj los mus nias ib teg na. Li no ces chứng minh nhân dân ces yog tias koj tsis tau muaj chứng minh nhân dân ces koj los mus ua lwm tus li chứng minh nhân dân na. Ces tam sim no kuv yuav los ua kuv tus chứng minh nhân dân na. Li no na, yog tias nej leej twg tsis tau muaj email tsis ua los tsis ua cas, tab sis yog tias kuv muaj lawm ces, vim yog kuv muaj ces kuv yuav ua na. Qhov no ces địa chỉ ces vim yog ib yam kuv nyob Nyab Laj na yom, ces kuv nyob xeev Hub Yaj ces kuv yuav tsum nias no. Kuv nyob rau qhov no na. Li no, li no, li no xwb na. Ngày sinh na yom, ngày sinh. Nej los mus nias qhov no na. Yog tias nej yug hnub pes tsawg thaum pes tsawg ces nej los mus ua ntawm no na. Siab ntev ntev na, yog tias nej leej twg xav paub thiab xav mus xyaum, nej leej twg xav khwv nyiaj yuav tsum xyaum na, tsis xyaum yeej tsis txawj na yom. kuv ces yug tso ob txhiab ces kuv nias na yom. Li no, ok. Kuv yog me nyuam tub ces kuv los mus nias nam ntawm no na. Chứng minh nhân dân mặt trước kuv tsis ua. Công nhận thành công ces koj los mus nias ib teg no xwb. Yog tias koj muaj tài khoản ngân hàng lawm ces koj los mus nias ntawm no ces koj mus nias koj li số tài khoản ngân hàng na, chủ tài khoản thiab số tài khoản ngân hàng na. Thaum twg koj muaj nyiaj lawm koj ua los tau, tab sis tam sim no kuv tsis tau muaj nyiaj ces kuv tsis ua na. Yog tias nej leej twg na yom, cov phooj ywg, yog tias nej leej twg muaj tài khoản ngân hàng los tsis, muaj tài khoản ngân hàng lawm los ua los haj yam zoo, tsis muaj ua tais mas qiv lwm tus phooj ywg li ngân hàng coj los mus tso nyiaj xwb los yeej tau ib yam nkaus na. Zoo li no xwb na yom. Yog tias thaum twg na yom, yog tias nej xav thau nyiaj ces qhov no na, thaum twg nej tau 200 txhiab lawm na yom, thaum twg tau 200 txhiab, 200.000 đồng lawm ces koj mus rút hoa hồng no xwb na yom. Koj mus nias ntawm no xwb ces yeej ua tau na. Yeej ua tau na, gửi yêu cầu ces yeej ua tau na. Ces kuv yuav los mus đăng xuất ces kuv yuav los mus nhận kuv lub số điện thoại puas tab rau nej yom. Yêu cầu nó không no na yom. Ces kuv yuav los mus nias thiab na. Ces tsis tau ni na yom. Tej zaum yuav yog li no. Tau, ces lub tài khoản no ces mật khẩu txawv zog lawm. Ib yam nkaus xwb na yom. Ces tam sim no kuv los mus, nej saib, tam sim no điểm saum qhov kuv ua tau twb yog tias 20 txhiab na yom. Saum no điểm tại app twb yog 4 txhiab na yom. Điểm tiêu dùng twb yog 4 txhiab na yom. Ces thaum twg yog tias kuv ua tau 200 txhiab ces kuv mam li mus rút rau nej saib, kuv mam li ua rau nej saib yom, thiab kuv mam li qhia rau nej mus rút na. Na nej saib na, kuv li yog, nej saib na, yog tias nej leej twg xav xyaum ces nej saib na, thiab yog tias nej leej twg xav ua ces nej los mus nias saum no lub, kuv lub số điện thoại saum no ces yeej tau na. Nej mus nias saud ces yeej yuav tsum tau rau kuv, yeej tsum, nej yuav tsum ua tau ib yam kuv xwb na yom. Yog tias nej thaum nej leej twg saib tas lawm ces thov pab kuv nias đăng ký thiab na. Pab kuv nias đăng ký los sis tias pab sub rau kuv thiab na yom.